Kota Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Thank you. Para penonton, maka miwah para pamiarsa sinamian, pinaka perlokaning atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Awighnam Dirghayurastu Namo Siddham. Atur pangaksaman titiang. Pinaka pangalantur sembah Drama Gong Jala Pramana Duta Bangli. Pangayu bagia manah titiang. Ping kalihipun nyuksemayang. Duaning sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi, sida antuk titiang ngaturang sesolahan kadi mangkin. Sadurung punika, banget pinunas titiang. Duaning ring sajeroning ayak-ayakan titiang malih abos-bos. Truna luih. Munjuk lungsur antuk titiang ngatur uningayang. Janten nénten prasida ngledangin manut pikarsan Ida Dané sinareng sami. Inggih. Para darsika sinamian. Mungguing carita sané katur mangkin. Boya wénten tios. Upes, upes kencana. Upes, upes kencana. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa. Ida dané aturin titiang nyaksiang malih abos-bos. Sakémaon banget pinunas titiang. Panglungsur titiang ring Sang Maraga Sujana. Sané sampun pradnyan pawikan wicaksana ring sajeroning sesolahan Ramadan. Ledang ngicénin piteket-piteket, ngicénin sasuluk, mangda wénten anggén titiang titi pangancan, rikalaning titiang nglanturang sesolahan Ramadan pungkur wekas. Inggih. Para pamiarsa sinamian, kadi asapunika murdaning atur titiang dumadak sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Titiang saking sekaa Dramagon, ping kalih Ida dané sinamian ngamangguhin karakayuan. Dirgahayu, dirgahayu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Sambilang meli pil KB. Aduh, liang kena jani. Mantapin BPKB. Ada kirim bisa, Cang, masih bisa. Pak Madé beli Alza. Juta inggih kebayang. PKB memang luar biasa, melestarikan seni dan budaya. Siap putih, siap selem. Siap teh, siap rumput. Artinya, kalau mau caru. Eh, ini kuari kan main ngical sampai dagang siap. Em dagang siap? Hei, siapa orang sini dagang siap? Saya nak mau pantun dong, kenapa? Pantun sih dong. Au. Eh, saya tahu nih. Pantun tuh ada uker-uker nih. Wah, pantun ada uker-uker, gawe-gawe. Pantun sing ngawang-ngawang kan cuma pantun. Eh, pantun tuh tahu sih. Terdiri dari empat baris. Empat baris. Baris satu dan dua itu madan sampiang. Sampiang. Pakai penyor. Sampiang ada jahit, sampiang. Baris tiga dan empat, siap. Siap. Mencari ciengken model itu. Ini. Beli kaman ke Jembrana. Yo, yo. Biu kayu ini tidak boleh. Artinya? Tiang demen dadi pregina. Ida dané liu nak mabalik. Oh, gitu. Ada laklak. Ada taluk, ada wani. Ada lawar, ada laklak. Artiné? Ada lo, ada wani. Ada lengan, ada di bawah. Aja ada iyu, ada nih. Ini ada kita, ada 50, ada 50. Kenapa dia? Ada benyir. Basa raja, misi kasino. Hah? Pici-pici di kesiman. Artiné? Ada bajang, ada truna. Pici-pici lagi mau dimakan. Dong, ya di pedang-pedang, eh. Ayo, ya, kok yang, ah, milu tikus. Lan baji, lan baji. Bang. Ramé no, ada langsung. Yang liu, né ulian kebus dingin, né. Yang kebus dingin mau balik lama, jangan tidur, gua tidur, gua ada. Lén kebus dingin aja. Itu. Ini omnya mungkin mau balik, main kebus dingin gratis. Oh, gratis. Nah, agak kan. Coba kalau tiket itu tinggal bilang mau balik. Balik apa? Rama. Kewalane bener-bener jalan. Ida dané ramé né nonton kéné. Né maka Cina, ida dané né sareng ngajak kan. Ini budaya Bali né, terutama ini drama gong, tepuk tangan malih pisan. Nyir, ya. Saya main undang ke PKB. Ini tawang tema PKB ini jadi. Tawang. Oh, tawang apa? Jalur Permana. Oh, Jalur Permana ya, Jalur Permana. Ada sekolah drama gong, tawang. Jalur Permana. Bayu Permana. Oh, Bayu Permana ya. Ingatan yang mana ya? Ada lalu nonton ya. Mana ada? Ih, ada arti. Artinya memuliakan sumber daya angin. Angin pidato, napasnya kehidupan. Nah, negara itu. Lima kilo cai sing makan, sing ada ajang-ajangan. Lu kadi rasa cai tidak bertahan hidup. Lima kilo cai sing ada ya, sing minum ya. Lu cai kadi rasa tidak bertahan hidup. Bagaimana? Udah jadi lima kilo cai. 5 menit kan sing ada udara, sing ada angin. Ya, apa ini, timun boleng, jadi. Itu timun boleng. Semangka, bangka nasi. Hidup utama di angin, tuh. Hidup utama di angin. Oh. Ya, ini kan ngerti, ya. Cai baru pasti mau suang parekan. Parekan pasan ini. Apa tuh parekan? Ini parekan sih, Bang. Sih. Ini hobi saya berkah di Bali, keliling di Bali, saya. Mang KTP kan dari Bali. Parekan terus. Yang kok parekan tuh bahasa, yang bahasa di Indonesia kan tuh, oh, pantun, kayak pantun. Pantun? Ah. Wih. Yang pantun itu kan Indonesia tuh. Oh. Sing aja kamu dari Bali tuh. Di Cinawan tuh, Pak Nur Ali tuh. Pak Nur Ali. Oh, Pak Wayan Koster tuh. Pak Gubernur Bali. Dia mau masuk saya Pak Gubernur Bali. Tuh, tuh, Pak. Ini tuh, terbaru tuh, Pak, penandatanganan Perda tentang Provinsi Bali tuh, nomor 4 tahun 2019 tuh. Kan, iya. Tolong di dalam tuh ada pasal menyebutkan menguatkan penggunaan istilah-istilah Bali. Terus kalau paras-paros, telulung sebayang kaku, menyanggup rayu. Untuk menguatkan kearifan lokal. waing. Berangkat paling waing itu berangkat ML yang tiba di Banjar. ML, jorok. Tadi jorok nih. ML. Mobile Legend. Mobile Legend. Ada yang. Iya, jorok tuh ada. Nah, sini ya. Cang orang jadi ini. Bekas kearifan lokal itu model itu Pareka. Pareka. Ah, cicing badan, kobra badan, yang apa Pareka, dalam besar kaki. Pareka ke tandon, cicing badan kaki. Coba nih, Pareka. Apa namanya? Ada misi teka-teki. Ada teka-teki. Hah? Teka-teki. Oh, teka-teki. Tuh maksudnya. Cang itu cuma jak dong keranjang, cang lah. Siapa tahu yuk. Ngomong, ngomong sih. Ah, sombong ikis, kan dua, cang. Nah, ya, udah dua kira jadi kan tes aja. Sini tes. Ah. Jalan. Kasih pocol lah, cantik. Wah, jadi. Hah? Bulu apa ané sing dadi jemak? Ah, itu model-model. Bulu apa sing dadi jemak? Ini model-model. Bulu apa sing dadi jemak? Oh. Ah, kurang ajar. Apa? Bulu jemu. Wah, tadi udah jemak, boleh tuh. Bulu mata, bulu mata. Ah, boleh. Bulu dada? Boleh. Pas waktu bulu ini pasti mau bulu sih boleh, men. Nah, pasti jadi nih. Bulu. Wah, kebun berarti nih orang. Man, sing dadi jemak, kan sing dadi jemak. Adi sing dadi jemak. Boleh dong. Boleh dong. Boleh. Nah, kan kalah, lo. Kalah sih. Kalah, mencari siapa? Bulu tangkis. Model sih bulu tangkis. Bulu tangkis masih sih yang cemek itu rakyat. Hei, luak sih. Jangan luak. Ah, cie bisa. Wih, cie kusuang sih. Asuang. Nah. Jawab ini. Nah. Binatang apa? Panah bojog. Panah bojog. Nah, ini tadi itu sekarang kakeknya binatang apa? Udah pasti panah bojog. Ci lebihan tuak nih. Man. Kondén cang suud ngomong nih. Kondén. Nah, lanjutan. Lah, nih, Man. Nah. Binatang apa? Maawak, mabatis, mamata, mabungut, tapi sing mabaong. Tawang asal itu. Maawak, mabatis, mabungut, mamata, sing mabaong. Jadong, no. Aduh, tuh, jani keriting jangan ke nasi lah. Baca nawa, jerapah. Jerapah. Boleh. Jerapah kéné kong. Sing awak kéné nyambung. Sing. Nasi dong. Nasi. Apem, apem. Apem dedaran ké, Ci. Pacar cai layang. Bulu, bulu. Aduh, dedaran. Pesuang. Pacar cai layang, jam 3 jam apa ya? Apa kian ci mojok ini, sing balik nasi ungkus, lu. Ya, orang-orang. Masuk enci nasi. Ya, jawab ya, nih. Nah, Cang, nyerang, Cang. Nyerang. Nyerang siapa dah? Yuyu. Tapi bisa yuyu. Ayo sih, napa ke yuyu ngepong? Eh, ini dong. Maawak. Oh. Mabatis. Oh. Mamata. Mabungut. Oh. Sing mabaong. Ah. Terus kenyal, Cang. Baru kok chicken. Boleh dua kilo. Jangan boleh dua. Saya proses ke uang kipas. Jangan lepas ya. Ah, kayak cara yuyu di balik batu. Hah? Yuyu balik pengorengan itu. Ah, ini goreng. Nah, satu-satu nah. Jangan jadi bengkok. Ben sih gitu. Au. Persoalan. Apa yang kidemang sing kena? Yang kedatang kena? Uli 3 bulan di muruk. Ada batu lablab. Apa suang ya? Apa urusan? Contoh. Nah, jadi kerja malu apa? Oke, jawab. Itu malu ayu. Apa yang kita mengenal, yang kedatang sing kenal, atur. Berarti model-model sih. Ini model-model. Dija ada unduk kita mengenal, oh, kedatang sing kenal. Oh. Penting tuh. Nah, itu cara mudah sih bisa nyawab tuh. Ada jawabannya tuh. Ada. Nah, kita jawab aja. Anak muda? Boleh. Anak bécéng, anak bécéng. Pak Pelik. Anak kedalang, anak kedalang. Pak Pelik tuh kejam tuh, kedap, idam, sing nang. Anak berot? Pak Pelik josan. Pelik. Nah, kira siapa ya, Bang? Kurangan pisago. Wah. Model ya, Bang. Apa hubungan kerja kurang pisago? Tidak, lu mikir. Itu kan mikir. Adi jangan apa lagi kalau udah nyambat. Mana apa hubungan teka-teki sini ada kurangan pisago? Berarti naon? Don. Nah, sekarang yén cai ngidem, oh, nah, kurangan pisago ini merawat, merawat. Yén ci kedah, sing nah. Sing nah. Oh, kurangan kini nah. Jangan, jangan ngidem ya, jangan. Oh, sekarang gini. Nah, ya. Nah, tekan tuh, coba deh sih. Wih, bisa ya. Wih, jaket nih. Moné minus ke jakut. Ih, pipi sujénan. Isi bulénan nih. Apa yang ada orang, eh? Yang jalan, jet. Aduh. Ini menék apa itu? Ih, mantap. Milu cantik tuh, nyeno. Sekan sini. Sekan sana. Ah, sekan, eh. Saja. Saja. Jadi kasar ini. Kurangan sini. Ya itu, saya itu penting. Penting itu. Masa kurangan cai, ya lah, cai. Pasti saya ya lah, kurangan cai, oh. Sekan ingat sama. Mahal itu, Mas. Oh, bukan. Kalau mau bayar sih, kidam, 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 pasti ya lah, kurangan cai. Cai, itu awalnya mana tuh? Wah, ini coret jauh nih, kotak ya, cai, lah. Ya, ini, baik, gitu lah. Macam-macam kurangan cai, ya, lah, cai. Ah, jangan, ini, masa kurangan. Gimana ya? Jadi, jadi, jadi. Woi, jadi, jadi, jadi. Lanjut, kan, eh? Lanjut, Mas. Jadi, itu, jadi. Kurangan cai, ya, nanti. Ah, kan, jadi, bilang ini, kan, tepuk. Di apa nih? Mati, nih. Kan masuk kurangan cai, ya, panas, kan, itu. Loh. Panas. Dia cuma panas sama basah. Mana udah kurangan cai lagi? Baik, jangan ini kok. Kita pasti udah punya, aja. Punya kalau soleh, yang nama dalam punya tadi. Pas. Cina, kain, kasur, cek kurangan nama dalam punya. Tuh garansi seumur hidup, tuh masih perlu jangan tuh. Oh, cek. Kainnya. Kurangan. Apa ya? Panas, mulai sih. Jalan sih mulai. Jalan, jalan. Ini jangan ada yang mulai. Jalan, oh, jangan ada. Hah? Saya nggak mau beli motor. Motor lah, lebih saya ngejar aku pipin. Kan tetap semangat aku. Kenapa lagi, Len? Jangan ngibur, ya. Yang ngibur, ya, tes. Masanya ada? Ya, pasti tes tuh. Begini gitu. Oh, ini. Nah, begini Bali. Oh. Kalau cuma gede, kan mantap kan palsu. Nah, tidak aku hidup di Bali. Nah, calon. Jadi, nah. Nah, begini. Uli di Bangli, titiang rauh mriki, menghibur semeton sami. Titiang duda Bangli, mangkin lestariang adat seni budaya Bali. Adat seni budaya Bali. Mangdane ajeg lan lestari. Ini ajeng drama ageng mangda sampun ngantos punah, mangda tetep ngenah. Ini penting tiang ayah, tiang penting mabayah. Upaka pakapa, pang ada beliang uyah, ngajak I Mbok Nengah, magulang alang. Buin cepok. Cak lu pulang apa lang aku tuh lagi suruh dulu nang Mbok Nengah, cinta ngintip nang Mbok Nengah. Kerjane, masa keto cai dadi pemuda harus kreatif, inovatif, produktif, sing dadi negatif, harus selalu berpikir positif. Terus itu? Apa sih? Saya ngintip, lah nenek Mbok Nengah sensitif. Sekarang jadi kelas sedih. Nah, sekarang sih. Gini nih. Upaka pakapa, pang ada beliang uyah, ngajak meli tanah, baang pianak somah, tanahne Mbok Nengah, mabulu langa-langa. Dua kali, Bang. Munyin Cina cara bulena. Enggak, dong. Menulang. Aduh, tuh, dan pengeting tuh. Saya layang ini. Mulai apa, San? Dong, jangan gini. Cik Ide itu. Ah, Cik Ide gini. Ida Dua Agung lunasin. Ida Dua Agung Putra. Oh. Yang sing cai nyamatang Ida Dua Agung Putra. Oh. Cang mara makutet, cang mara inget. Kadang ada nih dewek dini buah dadi parekan. Ngiring kumargan Ida Dua Agung Putra. Sane mawit saking Puri Lingga Ketak. Lunas saja dini di pasraman Majalangu. Saya yang sah. Teken pangandikan Ida Dua Agung Putra dini sanja. Ada Ida ngenikeni rangkup, dewek anu pang sida tangkil semangat jani. Yang sing itu pang sing ngelah, saya tangkilin itu. Kan ada, Pak. Yang nanti kau itu. Aduh, sisir titiang. Sayu bakti tadi pisan. Duit tadi sangat. Kenyang kelawan. Tan mari rasa ngayu bagian kaya wilang. Sini kawanan. Rih pertiaksa cingak kelah. Tampilan paman napak sayaga. Pangubakti para jana makejang. Pakedék pakenyung. Paras paros sarpanaya. Wastu paripurna kayangan. Sing ngabdian. Punika wantah saudara. Né sanang sanget Ida gelah. Duh, nyén paman. Pas sanget amuji-muji, ngumbungan gelah. Pan kadiling sastra, kananawon swastra. Boya gatra punika manadi tiang Ratu. Punika watane tiang Ratu. Hormati napi tanyata wilayah tiang. Watata punika kawakyan. Duh, kapak tiang. Sing lempas bebatur pamané. Apa ké makawanan gelah? Nawenin paman pang sida tampil. Ini pamekas. Adané gelah. ring Ida Hyang Begawan. Nunut titah pangandikan Hyang. Kawekas telah pang sida dadi putra luih neka baos. Jangan ngentosin inggih tiang. Pang sida gelah lantas kéngkén tata titi sang ngawrah nadaban jagat muang. Atur sepak situ-situ. Ané madan awé-gawé, kang sing awak-awak. Wastu perut ikan. Nah, sedaban itu ada tegas pangandikan gelah jani. Ngucap, kawecanan Ida Hyang Begawan. Nah, kalau kéné, sir. Pang seken paman inget. Bangunan pakuran pamané. Ratu Agung, indaya mangkin ojah, punapi baos Ida Hyang Begawan, aja mangdané titiang. Telah jani ngojah pangandikan Ida Hyang Begawan. Uduh cening, cening bagus. Wisnu Semara Putra Angari. Rasa muat anaké buka bapa. Ngelah sisia buka déwa. Sahananing pepelajahan bapané, elah aluk bani déwa nrima. Dadi jumata suba anaké buka bapa. Nah, kewala. Disubané déwa dua. Da nitih tangkah nyapa kadiah. Pang sida nulat kéngkén ketatuan iri punyan pati. Nyansang daging, nyansang muntun sapunika. Tan kayogya lah. Nulat kéngkén ketatuan iri punyan semada. Nyansang, nyansang saking mawon sinten bikin betul. Sayang, sayang, ya kan. Adi rasa nyujuh langit, kéwala sing sida ngenan. Yo, jani ada tegas Ida Hyang Begawan. Nih, awit jani ngantos gedung, I Déwa tan kayogya nunas saja. Kan, bapa lakar nganggon yoga semati. Masandekan malu nunas saja, nih. Yes. Tidak pandai, Bang. Kena sing demen ya. Yang nganu nih program pemerintah, ada madan, uli sebangan, kira-kira kalau layak, jadi, mangke tahu nabi, Nah, kawan, ini sedang lewat lah, ada di tengah alas. Dan mulai begitu, pantauan. Kéngkén kaluwihan alas. Kan di sejaban itu, alas madul kamu, sinah kuburan ini waktu, dulu no tangkis. Patut aku sanjata, kuban penangkan bayu. Patut punika, Bapak. Silakan. Ya, sebab itu, baik, Bapak, ya, patut aku. Sanjata, aku. Yén suba ibrahmana, maan tindak-tindak dini dinatar. Dada i panjak, kadi rasa pangayah purine sing ada bani majelawatan. Maka cihna, ibrahmana nu, ibrahmana nu kagugu bani i panjak. Ida Dwagung lingsir. Yadiastun Ida maraga lingsir, Ida sané mancekin jagat ninggal petang luir niang kaya kayang warna manca negara. Wi jagat ninggal petang.